Mae heddiw yn garreg gwylltir cyffroes yn hanes Metro De Cymru gyda trenau newydd sbon yn gweithredu ar llinell Aberdâr a Merthyr. Bydd y trenau dosbarth 756 yma yn gweithredu dros yr wythnosau nesaf gyda mwy i ddod. Bydd llinell Treherbert yn cael trenau newydd nhw yn fuan iawn. Mae'r trenau newydd sbon yma yn defnyddio trydan o wifrau sydd uwchben y rheilffordd, gallant hefyd defnyddio batri neu diesel ar rhannau o'r rheilffordd lle nad oes trydan. Mae gan y trenau yma lawer o nodweddion newydd, efallai eich bod wedi gweld rhai ohonyn nhw ar un trenau 231. Cam sy'n ymestyn o'r tren i gwrdd â'r platfform, ganellog i ymunediad heb risia, toiledau hygyrch, system airdymheru, Wi-Fi, seti cyfforddus a man ar gyfer beiciau. A hefyd, sgriniau gwybodaeth gwbl ddwyieithog. Bydd y trenau newydd yma yn gweithredu ar linellau Aberdâr, Treherbert a Merthyr. Hyd nes bydd y trenau newydd sbon yn dod fewn i wasanaeth blwyddyn nesaf. Mae'r llinellau hyn bellach wedi trydaneiddio. Tra nad oes perygl i'r rhai sy'n parchu'r rheilffordd, mae tresmasu bellach yn fwy peryglus nag erioed. Diolch i'n cwsmeriaid wrth i ni gyflwyno Metro De Cymru.